Ӕви нӕ уон? Еу-иу фарст. Лӕгдзинад циу? Уӕззау хъысмӕт расӕттын ӕви мӕлӕтдзаг тох кӕнын йӕ ныхмӕ, цӕмӕй ӕгӕрон хъизӕмӕртты уаргъ ныппырх кӕнон? Мӕлӕт. Мӕрдвынӕй бау. Ӕрмӕст ма зон, лӕджы буар зӕххыл цы бирӕ хъизӕмӕрттӕ взар, уыдон кӕй нал уыдзысты. Уымӕй ма хуыздӕр цы бӕллиц уа? Мӕлӕт. Мӕрдвынӕй бау. Фынӕй. Ӕмӕ фынтӕ уындзӕнис лӕг. Мӕрдвынӕй лӕг цӕй фын уындзӕн йӕ фын йӕ зӕххон уд куы нал уа ӕмӕ уӕд йӕ уый йӕ бӕллӕх. Уый нын кӕны даргъдӕр нӕ удхайраг, нӕ хъизӕмайраг цард, ӕндӕр цы лӕг ныппарид дуджы бафхӕрд, тыхджын ӕфсондз, ӕнӕистуарзт, ӕнӕраст уынаффӕ, бӕрзондыл бадӕг хицауы фыдми лӕг хъама райсид, фервӕзид ӕрмӕст йӕ иу цӕфӕй. Кӕй бафӕндид, кӕй бафӕндид, Уынӕргъ йӕ фыдӕбойнаджы цардуар хӕссын мӕрдты бӕстӕй нырма фӕстӕмӕ иу дӕр кӕцӕй нӕ раздӕхт, уымӕй афтӕ тынг куы нӕ тӕрсиккам, уӕд. Фӕлӕ мӕлӕтӕй ӕнӕнцой цард хуыздӕр кӕсы лӕгмӕ. Уӕлӕуыл цардӕй мӕрдты хсӕн лӕзӕрӕм. Ей, афтӕмӕй кӕны лӕмӕгъ нӕ уд, нӕ хъуыды руайы дидинау, нӕ уд та къуырццӕвӕнмӕ цӕуы. Ей, афтӕ сӕ фӕразвӕлгъау цы сфӕнд кӕнӕм егъау хъуыддагӕн, ӕдзух фӕстӕмӕ ргъӕвгӕ, фӕлӕ ӕгъгъӕд, ӕгъгъӕд фӕуӕд.